Rom a lian 12, a neu 1 pan 21. Tua ahih ciangin sanggamte aw, Pasian in eite tamveipi tak hong hehpih ahih manin ama lungkim nading le ama nasep nadingin nomau mahmah a hingtangin Pasian tungah na kipiak nadingun ka hong thum hi. Tua banga kipiakna pen Pasian biakna man taktak ahi hi. Leitung mihingte gamtat bangin gamta kei unla, na lungsim uh kikhelin Pasian kipuahphasak un. Tua hileh a hoihnate bang hi a, bangte in amah lungkimsak in, bangte kicing hiam ci-in thei-in Pasian deihna na phawk thei ding uh hi. Pasian in kei tungah hehpihna hong piak khongna tawh, hong piak khongna hangin note tungah kong gen nop thu in, note tawh a kituak zah banin kilian ngaihsun zaw kha kei un. Pasian in note tungah upna hong piak zah tawh kizui-in kingaihsun bek zaw unla, a kilawm ciang khat bekin om un. A kilawm ciang khat bekin kingaihsun un. I pumpi tungah zong na tampi i nei a, tua nate nasep a tuamtuam ahi hi. Tua mah bangin eite mi tampi i hih hangin pum khat i hi a, pumpi nate bangin khat le khat a kizom ciat i hi hi. Tua ahih manin Pasian in hehpihna hong piak khongna hangin tawh kizui-in i siamna tuamtuamte zang ciat ni. I siamna pen Pasian thugen theih nading siamna ahih leh i upna neih zah tawh kizui-in gen ni. Nasep theih nading siamna a nei i hih leh hoihtakin na sem ni. Hilh nading siamna a nei i hih leh hilh ni. Midangte hanthawn theih nading siamna a nei i hih leh midangte hanthawn ni. Midangte hawm theih nading a nei i hih leh citna taktak tawh hawm ni. Makaih theih nading siamna a nei i hih leh hoihtakin na sem ni. Midangte hehpih theih nading a nei i hih leh maitai takin hih ni. Na ki-itnate uh lungsim takpi tawh hisak unla, a siate mudah in a hoihte lenkip un. Unau ki-itna lungsim nei unla, khat le khat kizahtak bawl ding lamsang kilem un. Thadah kei unla, nakpi takin na sem un. Lawp mahmahna lungsim tawh Topa na sem un. Lametna na neihna hang un lungdamin om tawntung unla, lungkhamna na thuak uh ciangin lungduai-in thu na ngen tawntung un. Na Khristian pite uh a kisapna bangin na neihsate uh na hawm unla, zin le leng la do siam mite na hi ta un. No a hong bawlsia mite Pasian in thupha a piak nadingin thu ngetsak unla, tua bang mite samsia loin thupha pia zaw un. A dah mite dahpih unla, a lungdam mite lungdampih unla, a dah mite dahpih un. Mi deidan loin a kibangin en un. Kiphasak loin mi neute tawh kikhawl thei unla, kipilsak se kei un. Midangte gitlohna thuk kik kei unla, mi khempeuh in hoih hi ci-in a ngaihsut ding bangin gamta un. Ahi thei laiteng mi khempeuh tawh na kilem nading un hanciam un. Lamet lawmte aw, na hehna uh kuamah tungah thuk kik kei unla, Pasian thuk kik dingin koih lel un. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho sungah, keimah in amaute ka thuk ding a, midangte gimsak bangun ka gimsak ding hi, Topa in ci hi, ci-in a kigelh bangin na gamta un. Tua ahih manin Lai Siangtho sungah, na galte uh na it unla, na galte uh a gel uh a kia le an na pia un, a dang uh a tak le tui na pia un. Tua bangin na gamtat uh leh amaute maizum nadingin a bawl na hi uh hi, ci-in a kigelh bangin na gamta zaw un. Tua ahih manin gitlohnate kizosak kei unla, a pha gamtatna tawh gitlohnate a zo na hi ta un. Lungdam.